Shalom. Naing bukota maparminggota sadarion taparade roha dot pikirata martangi yang mahita di bagasan roha tabe. Amin. Horas madihita saluhutna ruas namandohoti parminggota di garejaon manang pe secara live streaming di bagas nabe. Nunga masuk kita tu minggu ek Saudi namar lapatan tangihon ma suaraku ale Jahoba ima namangondolhon asalam taharikoti majou debata di gulmit ningoluta airade do debata tumangihon jou-jou tak jala topik minggu tasadarion mandok ditangihon debata do jou-jou ni partigor ima napaingot ton hita asa toktong marpos ni roha tu debata ai holan siat tuhani do dapot hita halua otak tapuji ma tuhata marhita ede nomor 574 ayat sada rodi tolu di ayat tolu laus jongjong mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Say tangihon ma suaraku ale Jahoba molo jou-jou au, didok rohaku homadok, lului hamo mabohiku, atong bohim mana hulului ale Jahoba. Say unang mata bunihon bohim maradopon au, Jahoba do panodangi di au, dohot hatuangoku, tung mida ise nama biar au, Jahoba do partano batoan ningoluku, tung mida ise ma au bihaton. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan amanami na di banua gijangi usehon matodim na badiai dohot hapistaran nasian hoi tu saluhut huriam asalam rarat jalalam hot hatam na badia di tonga-tonga di nihamion lehon mahiras niroha di naposom manjamitai hatam asalam pita
Jalalabab gada huriam nabadiai. Patok tong mahuhut rohanami mengoloiho. Sahat ro di ujung di bagasan haporsiaon nature. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mahamu. Marede mahita sian buku ede nomor 802 ayat sada. Tatangihon mapatik ni debata, ima patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon, unako manako, dia do lapatan ni odo. Ikot dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo madobo hepeng ni dongan jolma, manang mabahen bisuk-bisuk mangalat supon boniaga. Ikon si paggadaon ni rohatta do arta ni dongan jolma jala sirama tonoton atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Kali Tuhan debata saya pargogoy mahami mangulahon namombar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 100 ono puluh sada ayat sada dohot 2 di ayat 2 los jongjong mahita. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Para sirohami dahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi. Di bagasan hajahatot dohami tubu. Jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalanmu.
Matsai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingop mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposoon nami dohot pangalosion nami. Sai ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosa. Alani pangalausyota do ubay na tertulang Kristus. Jalabinahen ni hajahototta do ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangata. Jalabinahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapon madidebata na digijang. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 452 ayat sada. Tangihon hamu mahatani debata turpuk epistel di minggu eksaudi sadarion tar surat di Yohanes biddu 5 mamukasian ayat sada ro di ayat sia tajaha mamarsikat sorin salpunii adong mapesta ni halak Yahudi jadi nakok ma Yesus tu Yerusalem. Jadi adong ma di Yerusalem di lambung ni harbangan biru-biru paridian sada namar guar Bethesda anggo di hata Heber 5 do sopo-sopo disi. Marpea haddo disi torop halak na hacitan. Nama pitung, na sarion, na tiarapon, akka na paimaimahon hagugucang ni aeki. Ai suru-suruan ni debata do tuat marombas-ombas tu bagasan paridiani magucang aeki. Asana parcolo bongot ia hagugucang ni aeki gabe malumdo manang dia pe sagit nalok tu ibana. Alai adong madisi sahalak naung 38 tahun deling namar sahid. Ida Yesus ibana peak isi jala di botoma naung pola leleng ibana disi gabe lima mamandok ibana naing malum ho. Jadi didok namar sahiti mamangalusi ibana. Iale Tuhan dang adong parhuauku nama nogu au tu paridiani di hagugucang ni aeki. Ay mandok rodo peau nunga di joloani na asing au mijur. Dungi dina Yesus mamando ibana. Hehe maho hidat malagem mardalan maho. Jadi pitor hisar majul mai dihidak malagena los mardalan ma alai ari sabat do toho na sadari ido sahatna martua do akana tu mangihon hatani debata jalan no peopsa. Amin. Marede mahita sian buku Eden nomor 403 ayat sada dohot 2 di ayat 2 los jongjong mahita.
Tahatidakon maha porsiotai, songon nahidatidakon idongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya to di parbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata, na tumaw na bernit, di panghuman ni silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banuatoru, nutanom. Mula malu di hari pataluhon, na manaik tu surgo, lahudu tu siam ni debata Jehoba, amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabi kema ede puji-pujian sian kor na posok.
Tapi kema ada puji-pujian sian seksi parokuan. Tabege ma tikting namasa dihuriata dina samingguan. Warta Jemaat Minggu 29 Mei 2022. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming.
Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, dapat menghubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarung, Horas Madihita Saluhutna. Nama minggu hari ini adalah Minggu Eksaudi, yang artinya dengarlah Tuhan seruan yang kusampaikan. Sai tangihon ma suaraku ale Jehovah, dengan topik minggu orang benar berseru, Tuhan menjawab. Di tangihon debatado jauh-jauh ni partigor. PHD sektor. Diberitahukan kepada kita semua bahwa mulai bulan Juni ini kita akan melaksanakan pertangyangan sektor secara onsite di gereja dengan tuan rumah dan petugas pertangyangan bergantian sektor dengan urutan sebagai berikut. Kamis tanggal 2 Juni 2022, peserta sektor 2 dan sektor 4, petugas sektor 4. Topik Mangolu di Bagasan Tondi ni Debata. Kamis tanggal 9 Juni 2022, peserta sektor 1 dan sektor 3, petugas sektor 3. Topik Debatata Nasangap Jalana Timbul. Kamis tanggal 16 Juni 2022, peserta sektor 2 dan sektor 4, petugas sektor 2. Topik Gabe Aka Anak ni Debata Marhite Haporseaon di Yesus Kristus. Kamis tanggal 23 Juni 2022, peserta sektor 1 dan sektor 3, petugas sektor 1. Topik Satya Mangihuton Debata. Kamis tanggal 30 Juni 2022, peserta semua sektor, petugas semua sektor. Topik Mangulahon Nadenggan tu Saluhut Halak. Parjamita tamu. Hari ini dalam kebaktian jam 10 yang melayani pemberitaan firman adalah Pendeta Roni Simorangkir dari HKBP Perumnas Parung Panjang. Selamat datang dan selamat melayani di Gereja HKBP Bincarung. Biarlah pemberitaan firman hari ini semakin menguatkan dan meneguhkan iman jemaat supaya semakin rajin berseru kepada Tuhan. Jemaat yang tambah. Mulai hari ini Minggu 29 Mei 2022 telah diterima menjadi anggota jemaat kita keluarga Igor Tulus Sitohang, Inang Elverida Boru Siagian, dan 2 orang anak. Mereka adalah pindahan dari gereja HKBP Bulu Laga, Resort Hapoltahan, Distrik 6 Dairi, dan sekarang bertempat tinggal di Jalan Kayu Manis, Munjul, masuk ke sektor 3 Paniroi Situa HBS Manjuntak dengan nomor register NIK 3599. Dimohon keluarga yang baru untuk bangkit berdiri supaya dikenal majelis dan jemaat. Terima kasih, silahkan duduk kembali. Pembekalan dan pemberdayaan Dewan Diakoni dan seksi terkait. Diberitahukan kepada semua anggota Dewan Diakonia dan pengurus seksi kesehatan, seksi kemasyarakatan, seksi pendidikan, serta seksi diakoni kuria supaya dapat mengikuti webinar pembekalan dan pemberdayaan pelayanan diakonia yang diselenggarakan antara HKBP Distrik 28 Deboskap dengan Universitas Kristen Indonesia pada hari Selasa 31 Mei 2022 jam 6:30 malam sampai dengan jam 9 malam. Link akan dikirimkan oleh Ketua Dewan Diakonia. Atas perhatian dan keikutsertaannya, kami mengucapkan terima kasih. Selamat ulang tahun. Seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 29 Mei 2022 sampai dengan 4 Juni 2022. Firman Tuhan berkata, siapa berpegang pada kebenaran yang sejati menuju hidup, tetapi siapa mengejar kejahatan menuju kematian. Amsal 11 ayat 19. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati.
Warta Keuangan. Rekapitulasi keuangan Minggu 29 Mei 2022. Jumlah penerimaan 38.742.000. Jumlah pengeluaran 22.967.000 sehingga saldo surplus 15.775.000 rupiah. Adapun secara total saldo minggu lalu 542.532.523 rupiah. Saldo per 29 Mei 2022 558.307.523 rupiah. Demikian pembacaan warta jemaat di hari ini. Tawegema ede puji-pujian sian seksi amat.
Tapuji matuhata, marede mahitasian buku ede nomor 733 ayat sada dohot udutna. Huhut tapasahat peliata sada A dohot sada B. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Huria hina holongan ni Kristus Yesus namar saor di tongani bagas joroon sewang songonina mangihutton parasaoran marhite-hite live streaming hatani debatana gabe turpuk jamita di parasaorata imana tarsurat
Di buku ni par pesalmen biddu 10 pitu mamukka maisian ayat sada sahat rodi ayat onom hujahama di bagasan goar ni Tuhani. Tangiang ni si Daud sai tangi ma hasitongakku ali Jehovah tangi homma alu-alukon sai tare homma pinggolmu tu tangiakon sian bibir naso marpangasi sai dapotan maau sian bohim sai ditatap mata ma hasitongan nunga didodohoro haki ditikir ho bornginai dilalaho doau hape dang hadong jupakko hupopangi do akka pikirakku asaunang mangalaosi pamangakku sai marjaga doau dilakka-lakkani jolma si pangarupa diakka pabahenan ni jolma dopak hatani pamangammu sai diihut-ihut lakka-lakkakku do akka bogasmu dang mauraor pangalakakku sai hodo hupa juju ai dia lusi hodo au ale de bata sai tare homma pinggolmu tuau tangi homma hatakon ido yanggo sahakna. Huria hina holongan ni Kristus Yesus, Mahatma Gandhi berkata dalam sebuah tulisannya, musuh itu tidak ada, yang ada hanyalah saudara yang berlainan dan berbeda pendapat. Musuh itu sesungguhnya tidak ada, yang ada hanyalah saudara yang berlainan dan berbeda pendapat. Ungkapan sederhana itu saudaraku mau menyapa kita. Ungkapan sederhana itu mau memberikan satu pemahaman yang baru bagi kita. Ungkapan sederhana itu sekaligus memberikan motivasi bagi setiap orang yang mendengar, bagi setiap orang yang membaca tulisannya, agar setiap orang mengarahkan hidupnya di dalam kedamaian, agar setiap orang mengarahkan kehidupannya untuk mampu saling menerima, untuk mampu saling memahami, dan mampu saling mengerti antara yang satu dengan yang lain. Dengan kemampuan kita untuk saling mengerti, dengan kemampuan kita untuk mampu saling memahami, maka sesungguhnya tidak akan pernah terjadi lagi kekacauan. Jika yang setara yang satu dengan yang lainnya mampu saling menerima, mampu saling memahami, maka keributan, apalagi pertikaian dan permusuhan tidak akan timbul lagi di tengah-tengah dunia ini. Namun yang lahir adalah damai dan ketentraman. Hamua kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo tapaho parpadohan ni najopok na kining na pinatolhas ni si Mahatma Gandhi. Tuturpuk jamita sadarion tung takasma idaota, tung takasma atusata, tung takasma botoota di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluon. Mengapa pertikaian itu ada? Mengapa permusuhan itu ada? Mengapa persoalan itu ada dan timbul di tengah-tengah dunia ini? Sebagaimana pemazmur rasakan, songon nani hilala niadopan ni parpesalmeni di tonga-tonga ni nguluna. Parsorion natung masai boratdo diadopi, parsorion natung masai hacit situtudo masa di ngolu ni parpesalmen. Mengapa itu terjadi saudaraku? Kenapa hal itu terjadi? Jawabannya sederhana. Karena Raja Saul melihat Daud bukan menjadi saudara yang berbeda pendapat, bukan saudara yang berbeda pemahaman, bukan saudara yang memiliki kelebihan, keunggulan dan kualifikasi kualitas, namun Raja Saul melihat dia menjadi seorang musuh. Raja Saul menganggap Daud menjadi seorang yang akan merebut kekuasaannya.
Saudara-saudaraku, memang sudah hal yang wajar dalam kehidupan manusia. Hal yang lumrah, hal yang sering kita alami ketika hidup kita merasa terancam. Ketika jabatan kita merasa ingin diambil, ketika kedudukan dan kuasa kita, popularitas kita ingin diserobot orang lain, maka kita akan berusaha menjatuhkannya. Kita akan berusaha mencekalnya. Molo naing dibuat sasahalak huasota, molo naing dibuat sasahalak jabatan na adong di hita, memang songon na pinatupani Raja Saulido. Molo Raja Saul dison naing dipamate Raja Daud, naing dibunuh si Daud. Ala buah, ala diboto ibana naing buaton ni Raja Daud nama huasoi. Allah memberikan kuasa itu kepada Daud, sehingga dia merasa teraniaya. Mengapa demikian? Karena Raja Saul merasa berpikir memahami si Daud itu lebih kecil dari dia. Si Daud itu lebih hina dari dia. Si Daud itu tidak kompeten, sehingga dia lebih layak sesungguhnya. Tetapi bagi Allah justru berbeda dengan apa yang dipikirkan oleh Raja Saul. Jelas-jelas Raja Saul merasa ketakutan bahwa kursi dan tahta kekuasaannya akan direbut oleh Daud. Saudaraku yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, hal itu juga sampai saat ini mungkin bisa kita temukan di tengah-tengah dunia ini. Sering kita dengar ketika kekuasaan itu sudah terancam, ketika jabatan itu sudah mau diambil orang lain, ketika popularitas seseorang mulai tergoncang oleh orang lain, maka tidak jarang ditempuh bahasa yang sering kita dengar, black campaign. Saling menjelekkan, saling menyerang, saling menghina. Bahkan mencari kelemahan-kelemahannya untuk menjatuhkannya, walau sesungguhnya kelemahan itu belum tentu ada. Bahkan jangankan di tengah-tengah area yang luas, di tengah-tengah lingkungan gereja sekalipun hal itu bisa terjadi. Buedo jolma marasigulut holan laho ketua seksi. Buedo jolma marasigulut holan naeng gabe ketua dewan. Bahkan buedo jolma marsigulut di tonga-tonga ni huria holan alani gabe gurukur manang partak. Ala yang go di HKBP bincarungon do masih songoni ati amangina ngamet doi. Mol do hamu berarti adong do si songoni. Hido, tapi saya yakin jangan ada seperti itu. Alai na jujut dang margulut boto hamu do gabe aha molo didok. Hamu ma amang sinaga gabe ketua mengaluli dana. Itu dogo. Unang mamang anasing ma itorinna. Adang arong marga sinaga ison kan? Nah, mulu tungadong pedang sinaga na isoni, itu maksud tuh. Alhai ketika dia disuruh mencari dana, itermarsi palua unang mau. Tetapi kalau ada sesuatu jabatan, seringkali justru itu terjadi juga. Kita saling berebut, bahkan di tengah-tengah gereja. Hamu kadongan buasa mamasa pangalaho si songoni. Buasa mamasa karakter si songoni. Buasa matubu di rohani Raja Saul pangalaho si songoni tu si Daud. Alusna Raja Saul tidak mau mengakui segala kelemahannya. Raja Saul melihat bahwa Daud itu jauh lebih hina dari dirinya. Raja Saul melihat bahwa Daud itu lebih rendah dari dirinya. Sada pangalaho ni jolma nasahat tu partikian na parpudion sailohot dopein. Satu karakter ciri manusia yang hingga saat ini hal itu masih benar-benar tertanam di dalam banyak hati orang. Seandainya setiap orang berkata bahwasannya orang lain itu lebih mulia dari aku. Molo sude jolma hala Kristen madok umanga doibana sianau, usangap doibana sianau, mungkin tidak akan terjadi lagi kerusuhan. Dangadong be kebencian, dangadong be kedengkian, tidak ada lagi iri hati.
tetapi hidup dipenuhi dengan damai sejahtera. Namun saudaraku, ketika setiap orang yang ada di tengah-tengah dunia ini berkata, saya tahu dia lebih mulia dari aku. Setiap orang yang hadir di gereja ini selalu berkata bahwasannya orang yang di sebelah kiri kanan muka belakangku jauh lebih mulia dari saya, maka dunia ini akan damai. Maka hidup kita akan tentram. Lalu mungkin saja pendeta juga tidak dibutuhkan lagi. Hidup orang perlu biarong pedita. Dan perlu bianong perjamita lahom majamitahon manguluhamu di bagasat dame. Molonunga sude jolma madok, dia jauh lebih mulia dari saya. Tetapi saudaraku, justru keegoisan itu yang sering muncul. Keegoisan itu yang sering lahir di dalam hati kita, pribadi lepas pribadi. Atau jangan-jangan di antara sesama pengkhotbah sendiri pun masih sering mengejar kuasa dan kemasyurannya sendiri. Atau jangan-jangan di tengah-tengah kalangan para pendeta, para penatua sendiri pun masih memperebutkan saya lebih hebat, saya lebih populer, saya lebih viral dan lain sebagainya. Alay mo liate manggo di akapedita na dong di HKBP Bincarungon akan aburjur hami. Amed do yate. Hidup. Akan aburju kami tidak merebut kekuasaan, tapi kami hidup dengan kelemah lembutan. Ati pedok kamu nakik padita tamu, alaya orang padita tamu, padita ni resok Bincarungod doaw. Atik pe sahali-sahaliaw to sona ladawdo hutanami, apala disuhi-suhian. Hirim roha ikoroman non tusihamu maradadalan. Unang holan padita resot dohot inangina rotusan. Naposo bulung saya tadi agak bertanya sama mang situa, amang naposo bulung wilayah donikum. Daung naposo bulung isudedo ininna. Hola buru-buru dan ngadong bawa. HP di perumnas hola bawa Roma hamutusan. Itu naik kro kate. Nah. Artinya kita satu di dalam Kristus. Kita satu dan harus saling hidup di dalam kasih. Saudaraku yang terkasih, jika kita tadi membaca nats epistel kita dari kitab Yohanes. Peristiwa di sungai Bethesda. Bethesda berarti tempat maha kasih. Tetapi sesungguhnya bukan kasih yang dipertunjukkan di sana. Bukan kasih yang ditunjukkan di sana. Mengapa? 38 tahun seorang pria yang sakit tubuhnya tidak dapat digerakkan. Kita tidak tahu berapa lama dia sudah di sungai Bethesda itu. Dia berharap akan kesembuhan tubuhnya. Lalu dia tidur dan membuat rumahnya sendiri di pinggir sungai Bethesda itu sendiri. Tetapi tidak ada yang mengangkatnya. Di dalam Alkitab tidak dituliskan, dalam Injil tidak dituliskan berapa lama dia sudah di sana. Apakah dia sudah mulai berusia 3 tahun atau 1 tahun. Tetapi yang dituliskan 38 tahun tidak bisa berjalan. Dia sakit, dia lumpuh, papang. Dan boe di lakahon si majojana. Alai hirim rohana ikon hamamalum jupangsa. Roma ibana tu sungai Bethesda. Bethesda yang berarti rumah atau tempat penuh kasih. Tetapi saudaraku, kita lihat di dalam nats kita tadi, justru bukan kasih yang dia temukan di sana. Mengapa ketika Yesus bertanya, "Naeng malum ho? Apakah engkau mau sembuh?" Dia tidak mengenal Yesus, lalu dia berkata, "Ya Tuhan." Bukan Tuhan dia gunakan, Tuhan. "Ya Tuhan." Tetapi tidak ada yang membawa saya ke kolam itu. Ketika kolam itu berguncang, sudah ada yang lebih dulu berlari dan saya tertinggal. Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, ketika orang sakit itu mengatakan hal yang demikian, Yesus lalu berkata, "Berdirilah, angkat tikarmu dan berjalanlah." Lalu apa yang terjadi? Orang yang sakit itu bisa berjalan. Sekarang yang menjadi pertanyaan, lalu apa yang menyembuhkannya? Apakah air yang di sungai Bethesda yang berguncang ketika katanya malaikat Allah yang turun? Bukan. Lalu apa? Iman kepercayaannya yang menyembuhkan dia. Haporosiaon naidon apa malupon ibana.
Ahola di do Jesus, sona di jama Jesus. Jong joko, bual lagi mi. Jong ibana. Lalu dia pergi dan dia merasakan sukacita. Iman kepercayaannya. Hapor siaw naido napa luahon ibana. Hapor siaw naido napa malupon ibana. Saudaraku yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, lewat firman Tuhan juga dalam evangelium saat ini, Raja Daud dilepaskan Tuhan bukan karena kekuatannya, bukan karena kehebatannya, tetapi karena iman percayanya. Hapor seaon ni parpesal menido ubain malua ibana, dia lua-luhon ibana tu debata, di jauh-jauhon ibana tu debata di paboa saluhutna. Pola di dok nak kiningan, di bornginai di tikir hodo rohaku, jala di lala hodo rohaku, jala hupo pangi doaka pikiraku. Raja Daud pemazmur bersuara, saya sungguh-sungguh menyerahkan seluruh kehidupanku, tetapi mengapa masih ada orang yang membenci aku? Mengapa masih ada orang yang menjolimi aku? Mengapa masih ada orang yang justru menginginkan nyawaku? Ada kepasrahan, ada penyerahan diri bagi seorang Daud. Saudaraku yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kita yang hadir di sini pasti juga punya persoalan hidup. Kita semua yang hadir di sini pasti juga punya pergumulan. Kita yang hadir di sini pasti juga punya persoalan-persoalan di tengah-tengah kehidupan kita. Tanpa terkecuali dari anak kecil sampai yang sudah lansia, pasti ada persoalannya. Dan tidak boleh sama persoalan kita. Dang boy sarupa parukilotta. Unakkon hita saluhutna narisonon. Suami istri saja pun tidak sama pergumulan dan persoalan hidupnya. Dang sarupai, molo akaina persoalan na kadang bohado siya langon nami marsugut, bohado persikolan tidak danak ido. Mungkin nakama asing do musia dipikiri. Sadi hari do bue tu horokku nadisanan sadi haam. Berbeda-beda, pergumulan itu berbeda-beda. Mengapa demikian? Karena firman Tuhan juga berkata, Tuhan tidak akan memberikan persoalan bagimu melebihi dari kekuatanmu. Di kitab mana itu nafas sebelum? Jawabannya singkat, di Bibeli. Nah, itu tahu. Nah, dari Alkitab dalam kitab Yakobus, Tuhan Allah berfirman, tidak sama persoalan. Karena Tuhan tidak akan memberikan persoalan melebihi dari kemampuan kita. Itu dalam 1 Korintus. Dang loasonna, dang liananna, dang pasahatonna tuhosi porsanon, lobisian gugum. Marasing do guguniama, dohot ina. Marasing do saluhut na natatuhuk. Tetapi ketika persoalan itu datang, ketika pergumulan itu ada, ketika persoalan-persoalan kesulitan yang kita hadapi itu ada, kemanakah saudaraku pergi? Tu dia do hamulau molo jupang paruk kilomuna. Tu dia do hamulau jauh-jauh molo masa jupang akkana pinikiramuna. Songonak kaina mungkin naung lansia molodang rajupang do pesi rokap nitod dini geleng na tuise do lao. Juk lao matupad dita amang tanya kok kamu dah. Rotu situa amang tanya kok kamu. Molo di pertanyaan sektor tanya kok kamu asegor jupang rokap mi borukinin na. Salah doi daong. Alai unang lupa hita. Saya tapangido halak manangyakon unang-unang do borutai geleng tay dang olo martangiang mangido rokap matong. Hidot tong. Unang-unang do saya tatanya kon Roma tuluali toru borngi di sana mang padita pajai terutama siturus martangiang lea marokak mina poso bulungos sudi hape na poso bulungi pedang olo mang martangiang be songono mane bolo nakining 250 sia do tayo nomor indukia mang 25 sia berarti sada pesa halak keluarga manang 50% dari 359 150 kakak sada pe per keluarga anak kon na poso bulung barang minoto be gudang ina poso bulung di bincarungon. Dang hola nakka nakkining bena maredde. Iro na binna nakkining tabode de munai. Give to my heart to tahe. Alai hurang semangat tamu. Hape molo di gereja kamu maredde manotori do give to my heart nin nabuti kan. Ison hirana mebira mu daong.
Kita harus bernyanyi, bersuka cita, eksaudi, bersuka cita. Ketika kita juga menyanyi, mau saya kasih kepada Tuhan, kasih dengan sungguh-sungguh. Akan naposo bulung amang inang, molarang do anak kota remaja naposo bulung, suruh madohot markor. Asa tutu si tutu tangiang taiga bedia lusi de bata. Unang do tutu basa ditangyakon, HP saya medau siang gereja. Saya medau, dung neng terpasu-pasu. Hakabipe do hami inna. Alai selama dang terpasu-pasu dope marminggu di san di gereja nasadan songoni marupani. Nah, anggo di bincarungon baunang marong si songoni butima teh. Iya. Tapi itu jangan kita mendoakan mereka tetapi mereka sendiri tidak berdoa. Kita harus mengajari mereka juga berdoa. Mengajari nasida asa tutu si tutu nasida gabiaka si huton Tuhan Yesus. Molorope di hosi taonon parukilo namanginang didok Jakobus sada ayat 2:1 opati. Buka hamuja Bibelmu Jakobus 2 ayat sada 1 ayat 4. Sudah hita mabuka Jakobus biddu 2 biddu sada sorry Jakobus biddu sada ayat 2 sahat roli ayat 4. Molonunga sudah hita mabuka rap hita majaha 2 tuluya. Ale, oh dak sudah dipabuka, tong jolo tabuka mak. Unang pola dipatudu jodin fokus. Menaso sudah itu mabuah Bibel, sudah dua teh, ya. Pastor aku sudah itu mau mabuah Bibel. Tajaha Jakobus sada ayat 2 saat rodi ayat 4 2 tulu ya. Ale akadong aku. Nama korhon natuha porsiau muna alai asa akan naso marlidang naso marnahulang. Saudara-saudaraku, anggaplah sebagai suatu kebahagiaan apabila kamu jatuh ke dalam berbagai-bagai pencobaan, sebab kamu tahu bahwa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan ketekunan, dan biarkanlah ketekunan itu memperoleh buah yang matang supaya kamu menjadi sempurna dan utuh, tak kekurangan suatu apapun. Molo marsitaono kemarukil godang dipikiri ho di tengah-tengah ningolum ala ni hapor seomu ala ni nama kajong jokon hati goran ala ni nama ngulahon lomoni rohani debata. Ingatlah, itu sebuah kebahagiaan di tengah-tengah kehidupanmu. Dan ingatlah itu menguji imanmu supaya engkau semakin tangguh berdiri di dalam kebenaran yang hakiki. Mengulu di bagasan hasitongan Napolin. Huria hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus martangiang do parpesalmen mangido gogo tu debata. Dungi di palua debata may bana. Nuaeng di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta manginang martangiang dohita. Sudah dohita ramadok martangiang, tetapi jangan lupa kadangkala ada doa itu yang salah. Adong do tangiang ina salah. Alanyaha ala sa ikon lomoni rohatta nata pangido ikot tulus. Karena seringkali kita meminta harus sesuai dengan keinginan kita, harus sesuai dengan apa yang kita butuhkan dan harapkan. Sehingga ketika itu tidak kita temukan, kita berkata, Tuhan itu tidak mendengar. Sehingga kita berkata, saya kecewa, Tuhan itu tidak adil. Gabiolo ma adong halak nama dok, nabuhana ma parukilonon, HP keluarga ni si aso heamar minggu, jarang dortu pertanyaan, alaya matay lam tibo pangka na lam mamora, iba terus marminggu burju martangiang alay tok songot-songonon ninna. Jangan-jangan doa kita doa yang salah. Kita meminta hanya sesuai dengan keinginan duniawi kita, hanya untuk memuaskan nafsu duniawi kita. Yesus martangiang ahado didok, ditangiang nai piga halima Yesus martangiang, saya didok Yesus do alai unang malomo ni rohaku, lomo ni roham mana saut. Ditiki martangiang Yesus di porlak Getsemane didok Yesus do aleamang molo boi buat masyanau panginumanon.
Alai di ujung ni tangyang ne di do Yesus do unang ma lomo ni rohakku. Alai lomo ni roham mana saud. Lalu dari sana kita mau diajarkan dan diingatkan sebagaimana juga doa pemazmur. Berdoalah dengan penuh ketulusan. Berdoalah dengan penuh kesungguhan. Dan biarkanlah hatimu sungguh-sungguh dipenuhi dengan damai lalu kamu berdoa. Unang martangiak ko di bagasan emosi. Unang martangiak ko di bagasan rohana marsigorgor. Alay martangiang maho di bagasan rohadame. Jidok hatan itu hatta marhite-hite apostol Paulus tuhuria Rom. Molo di Matius 5. Molo neng roho pataruhon peliammu tujolo nilanggatani. Hape di ngotto dosa ni dongammu. Di ngotto salam namar salah dongammu. Tadikon peliammi mulak ko mardame. Dungi pasahat ma peliammi jalok ko mainin na Jehovah. Ketika kita juga mau berdoa lalu di dalam hati kita ingat ada persoalan-persoalan, ada akar-akar kepahitan yang masih kita simpan. Iko jumolo dohonota. Tuhan sesa jumolo dosakon. Sesa dosaku jalamia matod di perbadia dia udungi mapasahat pangidua mitu debata. Ingok ma manangah pinang-pinangi domuna di bagasan tangyang muna molo na porsea dohamu sai jalom muna doim. Apapun yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan kamu akan menerimanya. Molo adong si pangidommu tu debata. Adong parukilommu, adong nanihirimmu nuaing tu debata. Pangido ma di bagasan haporseaon. Jauh-jauh ma tu debata. Alu-alu ma tu debata saluhut pangido mi. Jalengot ma sai leonon ni debatado itu ho. Sai pasahaton ni debataro narikot di tonga-tonga ningulum. Molo hibulho mangido marpangusadean tuibana. Hanya orang-orang yang sungguh-sungguh dengan penuh kerendahan hati, penuh ketulusan meminta kepada Tuhan, maka Tuhan akan memberikan dan mengabulkan setiap permohonannya. Hamua manami na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Juk do tabigijol mamartangiang. Bohado martangiang tutu. Dang na minggu rogate onalay taingot do piga-piga na salpo minggu rogate martangiang. Bohado hita martangiang. Ikong gajanggo daong. Iko pipit do mata daong. Berdoa tidak harus seperti itu. Berdoa juga tidak harus bertele-tele. Alay pasahat ma di bagasan ias ni roha. Adong do barita songonot taringot tu na martangiang amanginang. Jadi disada tiki, disada huta, adong do mungkin di Jakarta di Boskap ngajarangi, adong do najulu, adong do di HKBP guru huria. Taingot do guru huria teh manang forhangir. Jadi molon waeng nunga strata esada guru huria. Belum najulu memang tamat SMP do, masuk sekolah guru di Sipoholon. Jadi poso-poso do najulu akka guru huria. Jala somalna bolo praktek perjulu akka guru huria sarupa do calo pedita tu tahu tama. Jala somalna jono do kompak do guru huria tu akka sekolah minggu. Alam mengajar akka sekolah minggu. Jadi adong madisada huta manginang sahalak guru huria dok majo marga menurung calon guruon. Jadi merhubas maibana disada huta titik merhubas nakompakan tu sekolah minggu. Hape adong masahalak sekolah minggu dok marga panggabian sekolah mingguon. Mangalopa manggoreng gulamo mau makna. Adong panangga ni danakon. Panangga botamur panangga manginang. Manggoreng gulamo mau maknaon. Hape tartodong ni makna ma miyak ni panggorenganon. Seburma tu pamatang ni panangga naon. Luka masa itu matangis madak danakon. Amang mate nama panangga konin narohana. Alai tor dingotiba nama adong do hape amang guru. Tu sina maulau. Ibu amma pananggaon tu jabuni amang guru huriaon calon guruon dungi didok ma amang bereng manai pananggakon inna mahuai hona siramnya makan panggorengan nyoma. Terus tanya kom mama ngasa malu minna. Bingung guruon. Bare benok kumanangnya kone panangga. Ale to didok ma tema martangiang mahita inna.
Dung martangiang idok ma. Ali Tuhan molo mate ba mate ma, bolo mangulu ba mangulu ma inna. Amen. Nah. Ngabe inna. Burjuru hani si panggabeano mula may bana. Hape dang leleng malum pananggaon. Buah marulup-ulup lasir wana. O berarti martangiang songonido hape na rohana. Kosongonido hape martangiang. Dung sabulan marsahay ma opunga. Agak posi ngebetu kosai susuno pungaon agak cengeng. Holan na maramangoy amangoy sainna. Roma pa opunon. Opung mahuwa hoinna. Amang so diurus biamu biau nei. Suarong nanggo buat tes winna. Opung martangiang mahita sa malup poinna. Oh, lasir hani opung. Oh te mamang martangiang mahita na. Ito Roma pa opunon. Ali Tuhan molo mati opuko ba mate ma. Bolo mangulu ma inna. Amen. Banek pingsan opung ngay. Iya, naik pingsan. Hamua mangina nga haron nang idota sa siani. Haron na nang berengota sian barita nakinig so tungan non mula kamu tuja bola kaciro amu tu amat kamu ali Tuhan bola mati amat toko ba mati masotongi daong. Alain na nang berengota siani dia do. Adong ketulusan ni rohana martangiangi. Sianias ni rohani pahupunai do mana martangiang. Jala moliate ma sahak marumur sia pulutolu mangulu do pungai buti marvaniate. Iya. Dari ketulusan hatinya dia berdoa, dia meminta kepada Tuhan supaya diberikan kesehatan, supaya dia berikan kesembuhan. Aido di begeibana. Alan itu hitak kana toras ajari akana kota martangiang mangido tu debata di bagasan tulus neroha. Ajari akana kota marsaur di tengah-tengah ni huria. Unang roho amanginang songoni mangebang tangamu dang ibu aku anak komu tu bagas joro. Dang ditogu-togu hoa kaya anak kota na po so wulungiro tu bagas joro. Dang tatogu-togu anak kota sikola mingguiro tu bagas joro. Ketika mereka tidak ditanamkan bagaimana mereka hidup di dalam iman kepercayaannya. Ingot matu matangis mahita haduan. Mengedungi mahita haduan. Ise masol solata. Alani mari kita tanamkan dari hal-hal yang kecil. Ikon mulai sonari do. Mulai siya namet ajarat tayo nakkotay. Unang atong songon halakani. Marminggu hamu inna. Alayamat tay dakya nang guidigi sa hali pigareja. Nani marminggu nani sekolah minggu inna umakna. Hape umakna ope holat terdidi mageleng asa rotu gareja. Dak songoni. Alay buanotta manasida tugu-tugotta manasida marsaur dungi rap mahita marlas ni roha mamuji-muji pasangap debata rap mahita marolopolo mangedehon suara ede puji-pujian rap mahita marsuara jauh-jauh tu Jehovah dungi alusan ni Jehovah masaluhut pangiduata. Amanginang hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus unang sanga modohodok kamu mamulai adok kubereng ipudi sain na buti. Nah, bukamu jo buke demu nomor 210 baju amang permusik ngami 210 hobar don nakini tukorni paropuan huriai.
daulat nai alai hubangido ma jumolo ma holan ina dunyan non dohot ama ma hola di referen nai. Marhite-hite dei naeng malam toguha porseao muna lamma toguha porseao ta lamma hita marsigatung tutuhan Yesus tungaha pe dia dupi hori tonga-tonga ningolum di obason tung songo dia pe parnia hapamu tung songo dia pe pardalanan ningolum paru kilommu alai porsea maho rapon Tuhan Yesus sonang dongolum rapon Tuhan Yesus margogo mangadopi saluhutna na di tanoon topason marhite-hite tangyangmu holan tu Tuhan Yesus saluhut paru kilomi molo penuaeng dang tartangis sokobe molo penuaeng dio baso dang tare de hokobe molo penuaeng dio baso dang tarhata hokobe saluhutna borat ni sita onomi alai topasom mai tu Tuhan Yesus marhite-hite tangyangmu ai holan rapon Tuhan Yesus do sonang ngulum marolo-polo-po di tonga-tonga ni portibion minggu ek Saudi sai tangihom masuaraku ali Jehovah mengajak kita tanpa terkecuali mari suarakan setiap permintaanmu kepada Tuhan. Mari suarakan setiap kerinduanmu kepada Tuhan. Mari sampaikan, serukan di dalam iman percayamu setiap kerinduanmu di tengah-tengah kehidupan ini. Ingatlah, Tuhan selalu mendengar seruanmu. Telinga Tuhan selalu terbuka mendengar seruanmu. Tangan Tuhan selalu terbuka untuk merangkul kehidupanmu sehingga engkau nyaman di bawah kuasanya. Atong joma Tuhan Yesus di bagasan habadiao mahorotu adopanna ulahon hatana sai paluon nadongolum jalamian ho di bagasan hasonangan. Amen martangiang mahita. Mauliate puji-pujian ale Tuhan di pasu-pasum di ngolu nami di bagasan hiras ni pamatang hiras ni tod di dohami saluhut na bui marsaor di tonga ni huriamon suang songonya karuas ni huriam na dohot nuaeng marsaor marhite-hite parmingguon live streaming homa nama masu-masu mangaramoti na sida saluhut na molo tung borat penuaeng akka parukilon molo tung adong pe akasi taonon molo tung rongope akasi pikiran di tonga-tonga ni ngulu nami alai marhite-hite hatam naung sorang di tonga-tonga nami paingotok kami mai asalam tugu hami marhapor seaon lam tugu hami marsigatung tuho jala holan tubagasan asin roham mahami rojuju ai marhasonangat dongulu nami molohodo dongan nami pasu-pasu mahatami asa marurat marperbuai di bagasan rohanami saluhutna
asa unang holan pananginang ibuti hami dihatam, alay naeng magabiak kajol mana tutu si tutu porsea, tumangihon hatam, jala mangulahosa, asa unang marisuang, haburjon nami marsaor marminggu, alay naeng ma tutu hami mangulahon hatami. Pasu-pasu masaluhut na ruas ni Huriam na adong di HKBP Bincarungon, mulai siya dada na met-met remaja na poso bulung sahat rodi naung lansia pe, homa na mamasu-masu mga ramoti na sida. Pasu-pasu pardalanan ni ngulu na sida be, na dibaga sa parsikolahan lehon bisuk, na mga luli parkarejuan, patuduhon parkarejuan na hobartu kemampuan na, naung jupatik kina mardongan saripe patuduhom mali Tuhan sirokap ni toddi ni anakon nami na hobar tulomo ni roha masa marlas ni roha na sida hinorhon ni marlas ni roha Huriam jala puji-pujian hasangapo ni di guarmu ganup keluarga na makirim di hagabion pari anak konon tung tangamu nagok pasu-pasui mamarhite-hite toddi porbadia majama bortian nyakaina na masihol malungud di hagabion pari anak kononi asa jupai di tonga-tonga ni ngulu na sida, gabe marlas ni roha na sida. Pasu-pasu masaluhut na ruas ni Huriam, nakarejo di pemerintahan lehon bisuk, tabaya kalas ni roha, nakarejo di swasta, tabay di nasida ulopolob, dohot hasatiaon mangulahon ulaon na sida be. Aka pertiga-tiga lehon pangomoan, perdaladalan lehon tiur niari, aka raja parhata tuturi nasida, asa tiur jala tutur di hatahon akahata hobar tuhasit tongami ale Tuhan suang songonima akan aposom parhalado naung pinaujakmi toktong pasu-pasu na sida di akka pardalanan ninguluna diulaon na dohot di pakkobasion na asa ringgas na sida mangulahon parsuruomi pasu-pasu parsahalay manaposom padita amang padita pajaitan suang songoni amang padita benisitorus parbisuhi parsahalay makana posomi marhubas di tonga-tonga ni Huriamon asa marhite-hite pakkobasion ni naposom lam tutorop na mahalak na porsea mamuji pasangapo mardamesonang saluhut na hami di tonga-tonga ni Huriam mamuji pasangapoko mauliate madiho Tuhan di saluhut perdalanan ni Huriam program nanaing hubasan ni Huriamon homa nama masu-masu asa gabi habaoran ni pasu-pasum di hari sadarion di nang udutan nami akaulaon nami dukon mula kan non sian joromon pataru hami tutongan ni bagas nami di bagasan hahipason pajupako kami dohot akka keluarga di bagasan las ni roha asa marulupulup pami marulupulup mamuji-muji pasangapo hupa gonggopok kami ma salhut gulmit ningulu nami holan tu bagasan tangan para siami sesa dosa pangalaw sion nami nahuula hami marhite hata pamereng tarlubima pangalaho nami asa unang tarabat akka pasu-pasu nanaeng jalon nami dope siakko mauliate mariho holan marhite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jalo matangiyang elehelek pamujion nami say saut ma lomo ni roham dingulu nami. Amen. Tapuji Tuhatta maredde hita siap buku edde nomor 200 plalu ayat sada do tudutna laos tapasahat ma pelia 2A 2B di bagasan roha mauliate. Aku dodong aku tiga dosa tumpah
Ale debata amanami nadi banua gijang. Horo harorohan ni saluhut silehon lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami. Godang ni silehon lehom mi tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami nadiban wagijang say pinorbadia maguarmo say Roma harajaommo say saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadiban wagijang lehom matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mahamudi bagasad dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhom ma damena tutodim. Amen. Amen. Ya, kami perhobas di Minggu Sadarion, perhalado, pemusik, tim multimedia, pasahaton selamat hari Minggu marihita saluhut na debatama mamasu-masu. Horas!